Sten? Jõu. Ei, sa ütled Sten vastu. Teeme uuesti. Okay. See on klassikaline. Sten? Sten. Väga hea. Wahoo! It's a me, Mario, level 1st. Sten? Sten. Väga hea. See on Pokemon... Isle of Armor, ehk siis Pokemon Swordi DLC, esimene DLC, me oleme siin seda vaatamas, nii, mida sa tahtsid näha? Ma tahtsin see Pokedexi näha, et ma tahan, mul on mingi üle 400 vist. Oi, mul kindlasti nii palju ei ole. Siin ta näitab eraldi ka neid, ehk siis, 284 nähtud. No kurat, Isle of Armori pool 40 on päris hea, noh. Jaa, 101 nähtud. Ei, tegelikult ma vale, ma ei saa olla 400. 400 on almost complete Pokedex, nii et mul oli mingi 360 main dexist. Päris palju ikka. Ma vaatasin tunde, mingi 70 tundi olen mänginud seda Pokemoni nii-öelda siis. No nii, ta on väga entusiastlik. Kas sa seda teadsid, et vaata, Pokemon laseb siis nagu kaks DLC-d välja, on ju? Üks on see Isle of Armor ja teine Throne of Tundra või midagi taolist. Midagi siuks, mingit lumine. Ja tegelikult, kui sa nüüd aru ei saanud, siis see on suvine DLC, vaata, kõik area on ka suvine, vaata. Teine DLC tuleb talvel, vaata, ja siis on talvine area. Nad proovivad nagu aasta ajaga kokku viia seda DLC asja, vaata. Eesti suvi on uues. Klassika. Nii, oota, nüüd ma saan küll, jep. Kas sa selle Whalemeri juures oled käinud või? See on see suur thick boy seal taga. Boy, lähme vaatame, minu mõelest olen aga. Mina ei läinud enda omas, ma kartsin seda ja ma vaatsin lihtsalt, et wow, et seal on, ta eksisteerib ja ma ei julenud ta juurde minna, et mis temaga toimub, et kas temaga peab fightima hakkama või midagi. Ta lihtsalt on seal. Aga raudselt ei saa temani minna. Vaata, ma seal leidsin midagi, päeva stardas, seda läheb ikka vaja. Oo, seda tüüpi ma olen otsinud. Oo. Siin on, saad neid taga, jah. Need on mingi 151 tükki vist. See on nagu niivõrd selline banaalne tegevus, aga mulle jõhkralt meeldib. Mulle ka. Ma käisin seda, kõrbe alas otsisid neid või? Ma ei arva, ma ei ole nagu niimoodi strateegiliselt otsinud. No kõrbe alas ma ajasin neid taga, võt seal oli väga nilbe neid näha. Oi, keegi ajab taga. Whalemer, palun, help. Söö ära. Oh. Ja hakkabki fight. Okei, cool. Ei, respekt, mulle meeldib. Nüüd mängus on raudselt ainult üks, nii et sa pead kinni püüdnud. Corviknight Knight's pressure is on. Level 80. Paneme drill back'i. Üks veel. Jah. Olemas. Oi, hei. Nii märg. Paneme ühe veel. Ja nüüd ta lihtsalt lööb nulli selles. Crit hit, siis kui ei ole vaja. Water spout. Kas sa Pokemoni püüdmismehaanikast oled nagu kursis, et mis aitab kaas kinni püüda ja nii edasi paremini? Valgusta mind see nii kaua, kuni ma absoluutselt ei pane tähele seda vaata, kus meil on midagi. Ma räägin, aga see nii kuula vaata. Aga põhimõtteliselt üks asja on see, et elud vaata on vahe see, kas on rohelist värvi elud, kollast värvi elud või punast värvi elud. See on esimene asi, mis on nagu loev faktor. Ja siis on status condition, on sleep, paralysis, kõik loevad. Et isegi paralysis aitab sul paremini kinni püüda, et ta ei pea magama ilm tingimata. Nii, vaatame, kas võrgupall aitab mind. Hells, yes! Häkker! Ei pidanudki häbisse jääma selles videos. See on ainult positiivne. Oota, ma nüüd saan vaadata, jah. Vine Star. Jaa, ma olen osatele Pokemon, kui ma oskan, ma püüan nagu Pokemon kinni, kui mul tuleb kohe mingi hästi halb nimi pähe, siis ma panen neil nime. Aga see on su esimene tiim nagu või ainuke tiim või? Ei, jah, ma olen lihtsalt vahetanud välja, ma ei ole nagu teinud alternatiivset tiime. Ma ei viitsi kunagi teha vist. Ma Zacian'i enda omas ei hakkanud panema selle Legendary Pokemoni sellepärast, et see tundus nii OP vaata. Ei, mul on Pokemon. Take down, ei viitsi. Keep old moves, aitäh. Vine Star. Wailord. Kas sa helendavaid Pokemon oled ka näinud? Shinysid? Teist värvi? Ma olen mõnda üksikud kohanud, aga ma ei ole kunagi vist ühtegi kinni püüdnud. Ma arvan vähemalt. Ma ei tea ka. Mul ei ole. I'm drawing a blank praegu. Viskada lihtsalt kuskile karpi ära. Never to be seen again. Jah, see on tegelikult selles suhtes hea mehaanika. Kunagi esimestes mängudes sa pidid
ta inventorisse panema ja siis pidid füüsiliselt viima alles arvutisse vaata. Siin on hästi palju neid asju paremaks tehtud. Nii, lähme sinna saarele tagasi, möllame sellel suurel wild area ringi, mis on siis, nagu me siin enne juba natukene rääkisime, et on tunduvalt, noh, kaamera taga tähendab, tunduvalt parem kui põhimängus on, sellepärast, et on selline kuidagi kõike hõlmav. Et siin kui... on nagu erinevad areaad, sul on nagu, vaata, eelmine wild area oli põhimõtteliselt lihtsalt nagu flat area, võib öelda nagu, et sul on lihtsalt üks suur ala ja niimoodi ei ole mägesid aga midagi, aga siin on nagu niisugused mäed ja käigud ja lähed läbi mäe ja siis on mingid jõed ja saad mööda jõge minna, mis läheb läbi mäe omakorda. Ja siin on nagu erinevad maastikud ja siis eelmine oli, oi, ma siis kogemat otsa sellel. Aga sa ei ole nii kaugele jõudnud, okei. Wild shoot. Kas sa seda tead, mis juhtub selle DLC, nii-öelda, kui sa selle story osa läbi teed, mis sa siis saad? Ei. Siis ma ei hakka ütlema ka. Ei, sa võid öelda, ma arvan, ei, et ei sul on nii... vaja üks fight teha ja ongi olemas see, nii et... Me jõuame selle fight ära teha. Teeme selle fight ära ja siis lähme avastame maailma nii-öelda. Seepärast siis ta annab sulle nagu purpose'i maailma avastamiseks nii-öelda selle wild area. Sind panevad su lukkuda, enne sa välja ei saa siit. Võtavad su passi ja dokumentid ära lihtsalt. Mina läksin valge jalgratta peale, ma vaatan, et te olete väga vägivaldne punane ratas. Black and blue, ei, black and red vabandust. Nii, midagi muud mida, vahet ole, lähme. Let's go. Tegelikult ma oleks võinud selle... Pokemone hiili taga poogen. Väga majesteetlik. No hinda siis waifude nimekirjas Pokemoni waifud Swordis. See, no kes see Water Jimmy? Pea. Ma ei pea oli fighter vist vä. Pea oli see jah vist mingi Nessa äkki või mis ta. Nessa jah. Ja ja, Nessa vist on tänaals number 1. Siia mari parim. Ta on kuidagi ülbe, Clara. On. Aga vaata, kui sa mõtled niimoodi, siis poison, vaata, ta peabki toksik olema. True. Kuna ta poison Pokemone kasutab, kes ei tea siis teist? Ma ei teadnudki, et Pokemon Company niivõrd tänapäevane on. Nukene next level, vaata. Ma ei teadnud, et nad kasutavad Twitterit. Ma olen ikka veel see boomer, kes ei ole Twitterit endale teinud. Ma arvan, ma ei saa sellest aru sellest põhimõttest. Ma vaatan see Twitterit, mis inimesed kirjutavad, ma tõen, et Jesus Christ, why? 2/3 on Twitteri kasutatest on klaarad. Vähemalt 2/3. Honey and mustard. Nice. Aga huvitav, miks nad teevad niimoodi, et nagu, et miks need tausta waifud ei või olla nagu waifud, vaata. Saad aru, mis ma tean. Nagu see näeb nii ekstravagantne välja ja tausta waiful ei ole isegi tehtud mingi normaalsed soengud, ta on lihtsalt nagu mingi fucking plain. See on see klassikaline see anime meem, kus sa näed mingi ekstravagantne tüüpi, siis kõik teised on siuksed tavalised koolivormis, siis kohe näha, kes on nagu põhitegelas. Spot the main character, siis on nagu akna all istub on ju mingi vend, kellel on juuksed täiesti ära värvitud igat värvi. Huvitav. Oh no. Funky. Ma vaatasin algus, et keegi vaatas oma kätt, vaata just näites nagu. Et mõtlesin, kes see on. Ja siis mul tuli meelde, et see oled sina. Minu character on mingi hoopis teistsugune, vaata. Mul on täiega ära pimbitud enda oma. Vau, see oli raske. Ma ei tea, kas ma võidan selle. Kus järjest kõik fightid on enam-vähem niimoodi? On küll, jah. See on nagu kahju, et raskusaste on olematu. See on see case, et ma pidin... Siis kui ma põhimängu mängisin, siis mul oli põhimõtteliselt telefonis alati lahti see kureti, kes on kelle vastu tugev. Mul enam ei jää meelda. Kunagi ma võibolla esimest Blue'd mängides siis teadsin, aga nüüd on lihtsalt see teema, et ei, siin on liiga palju neid asja. Aga sa oled siis varasemaid Pokemone ka mänginud, näppinud? Põnda jah, ma olen Blue'd mänginud, ma olen mänginud Keep Current seda... Soul Silverit. Mul on olemas Sun. Ma ei ole seda kordiga tööle panud. Kus juures Pokemoni mängudest imelik ajast on need Sun, Moon, Sun 2, Black
White 1-2, ma ei mäleta nendest mängudest mitte midagi. Mm-hmm. Aga ma mäletan Pokemon Yellowit on ju. Blood ma mängisin vist ka, kui mul õigesti meeles on. Ja siis mingi Ruby ja Sapphire ja need Gold ja Silver. Neid ma mäletan perfektselt, kõik asju. Millegi pärast Black and White ja need asjad ei olnud nii meelde jäävad teosed. No. Saadame Legendary sisse. Mingi suvase Weezing vastu. Sa Weezingu nimest saad aru või? Nagu. Ta nagu... ja, nagu tuberkuloosi haigest Weezib vaata. Assurance. Väga okay. Leidlikud nimede poolest Pokemon Company. Gimme Blade. Mulle meeldib Ekans on hea, sest on lihtsalt Snake Tagurpidi. Yeah. Siis nagu... Ja Arbokka, mis on kogu vaata. Big Brain Moves. Aga uuemad Pokemonid on nagu fucking ridiculous on kandeks, aga mingi vaata... Ühe Pokemoni nimi ongi mingi Trash vist või Garbovoir mingi ja ta näeb välja nagu prügikott, nagu Garbage. Ja Pokemoni nimi on Garbage, nagu Pokemon Company, please. Osad on hea väga veidrit. Mulle piisaks isegi algsest 100, mis see on 152 või 151. Algsest need... 151 jah. Kus see oli vist 152 koos Mewgi Mewga vist või? 151 oli koos Mewtwoga. Ei, minu arust oli 151 koos nagu kõikidega asjaga. Okei. Ma võibolla mõtlema vast. Aga... Kas sa enda nagu pärast näitab mulle, milline su nagu see fleksimisriietus ka on? Kas sul on fleksimisriietus? Siin saad ju raha eest saad osta igasugused asju vaata. Nagu riideid endale. Sa ei ole ostnud või? Ei, mingit asja ole, nagu mul on tavaliselt lihtsalt mingi suvakad. Ma vahepeal, põhimõtteliselt sa saad niimoodi teha, et korjad neid Watse on ju. Mm-hmm. Watse? Otsid üles ühe treeneri, kes müüb luxury balle Watside eest. Ostad neid mingi hästi palju Watside eest, müüd maha. Ma sain niimoodi mingi miljon raha in-game vist või. Mm-hmm. Siis ma ostsin mingi seljakotti, mis maksis 200 000 kõige kallima ja mingi niimoodi mingi... Ma olen mingi räigelt pimped out vaata. Ja noh, ma ei tea, mis selle point on, tegelikult ei olegi. Nagu zero point vaata. Lihtsalt mingi 10 tundi grindi sinna ala. Normaal. Mm-hmm. Kas sa muidu tekstist ja nii edasi panid tähele, et ta tegelikult cheatis see chick? Viskas mingi, näe vaata, sa oled poisoned vaata. Ta viskas maha mingi mürgiseid asju vaadal ala. Miks sa Dynamaxi ei kasuta? Kas see on sinu jaoks uus konts? Ma unustasin ära selle juba. Mõtlesin neilmise selle lõpus, et õige ja see on ka asi. Ja siis uue raundi alguse unustasin. No nüüd saab rekti. Siin on niukene asi veel, et sa saad enda Pokemonile mingi special Dynamax formi. Seal dojos sees. Ma ei tea, kas see oli sul ära juba või tuleb. Minu see oli ära juba. Vist oli? Oi Jeesus! Oh no! Aga ei deleetinud. No. Mis on juhal küll? Kas see Slowbro, kes seal on, kas see tundub sinu jaoks natuke teistsugune kui muidu? Jep. Tal on rusik otsas asju. Ta on mingi teise, ta muidu Slowbro on vist water type on ju. See minu arust on mingi pure poison või mingi... Pure evil. Jah, mingi teine type on tal igastas. Vist küll jah. Need on need sellele saarele omane liik siis. Nii, badly poison, issa nimad. There's a full course, bad beast of animal. Okei, cool. Max Wounds. See kõlab nagu Teenage Mutant Ninja Turtles siis Entrate Uusist mingi asi. Max Uus. Nii, kas meil on... Pogen, tõmbame ta... Ja siis... Jaa, everything is Max Flair. Why even bother? Hea man bun on mul midagi. No, võt,
see oligi , noh , vaata , me teeme sellised character'id endale mängudes valmis , nagu me ise tahame näha välja , vaata . selle nad panid , see on kostüümiga ka . It is . ma just üks päev rääkisin , et man bun on niisugune asi , et ma ei oskagi nagu tuua seda näidet , aga kui sul tuleb inimene vastu , kellel on man bun , sa juba tead , mis inimene ta on . Hipster . või tarkvaraarendaja , nagu seal Watch Dogs 2-s oli . issand jumal . mind paneb imestama , et ta kasutab super efektiva asja , onju , ta on Dynamax kõik jutud , ta peaks one hit ima ja ta ei suuda isegi seda teha , noh . ta on vist suurem level kui sina ka või ? ta on 67 palju suurem . ei , ta on väiksem level , väiksem sellepärast . oo , pisike . oleks kurb , kui keegi sulle nüüd makslaengu annaks . issand jumal , never mind . kuule , mäletad , ma rääkisime alguses , et fight'id on väga kerged . jaa . see on teine Pokemon , mis sul magama läks või ? ei , esimene . aa , esimene . saadame , mine , saadame Sakiani tagasi . The savior . jah  kui tema ka ära saab , siis on nagu põhimõtteliselt võib reset ida . Intrepid sword . kusjuures siin on hästi lihtne on siin mängus mingi Pokemone dubleerida ja mingi imelikke asju teha . Twitchis on mingi 24/7 striimid , kus sa lähed sinna , mingi kujundad iseenda Pokemoni . ma näiteks panin lihtsalt testimise põhimõttega , tegin endale Gyaradosi , mis on shiny , on ju , punast värvi Gyarados , maks kõige paremad statsid ja nii edasi , perfect stats . saadad suvalise Pokemoni nagu automaatselt robot siis nii-öelda vahetab sinuga . vahetab ja saadad suvalise Pokemoni , saadki vastu selle level 100 punane Gyarados , mis iganes . nii lihtne on ja ma vaatasin , mis teised inimesed seal saadavad endale mingi shiny Mewtwo'si asju , vaata mingi , no jah , okei , davai . see nagu paneb morgendama natukene , vaata , aga ei , ma testisin , not gonna use that anymore , vaata et... . ja siis saatsin ta tagasi . et ta on mul alles veel , miks ma võtsin tegelikult selle Gyaradosi oli see , et ühes Pokemoni mängus , Lake of Rage'is oli punane see Gyarados , said kinni püüda . siis mul nagu lihtsalt mõtlesin , et kuna mul kunagi oli , siis mul on vaja uuesti teda . Oh no , tal on actually hing . ta peab roleplay osa . okei <Okay. laughs> okay. oh, mina võtsin I won't , aga vaid okei , ma tahan teada , mis ta ütleb . okei . okei . aa , Jeesus , ma arvan , et see oleks nii või naa sama olnud . Master , you failed her . see on küll väga piinlik . Fake pisarad . Põhimõtteliselt ta hoiab praegu sõrmus sõrmes , see teeb väga valu ju . no aga siis tulevadki pisarad , vaata . nii . Strengthening your heart . ja nüüd ta on hea inimene . That's all it took . siin nii palju kaksikuid on selles dojos . ja ma räägin . ja nad ei ole isegi hotiks teinud neid . ahah , Secret Armor of the Dojo . paku nüüd , mis asi on Secret Armor of midagi the Dojo . hästi underwhelming ut tõenäoliselt . Here's my old hat . Yes , seda ma olen ammu tahtnud . kas sa Nessa League kaardi oled näinud või ? You are really strong , ahaa , tegelikult sa meeldid mulle . aitäh , sa meeldid mulle ka , Sten . kas ma leian selle , oota , kas nad olid siin või ? Album . Mulle meeldib Ball Guy . miks ta mind nii nagu bendi on seal taga ? What the f- . Yeah. kas ta on , äkki see on see ,
photoshopitud , ta on natuke tuuninud ennast . Vaata , kui naised teevad enda mingi osasid suuremaks või väiksemaks , vaata . ja siis tagataust , jah , liigub kaasa . mis on ball guy ? Okei . Ball guy . see on see tüüp , kes igal pool on . järgmine on pede . BD . oi . oi , pea on ka , pea on bae . Nessa on jah . Nice . Children's video game . Anna mulle nüüd see . Secret Armor . Secret Armor . see on nüüd niuke Pokemon , kes evolvib olenevalt sellest , kust ta pärit on . Swordis evolvib ühtemoodi , Shieldis evolvib teistmoodi , tal on kaks vormi . Nice . ja ta on mingi Fighting Water vist või mingi , ei , Fighting mingi teine asi . ja kuna ta on Secret Armor , siis tähendab see , et ma pean ta suureks kasvatama ja siis tema kasukast selle armori tegema . jah , nülgid ära ta . jah . That's the implication . No close enough , pead suureks kasvatama küll . Hint , järgmine quest on suureks kasvatamine nii-öelda . aga kui ma õigesti mäletan , ta vist evolvib . jah , ta vist evolvib sellega , et ta peab vist sõbralik olema su vastu või mingi friendship'i pead tõstma või midagi . It's a bit shy . väga huvitav , minu oma oli ka . sinu , milline kokkusattumus Birma , okei . Birmast pärit . Birma . okei . Moonwalkis . natukene tegi koha peal . ta ei ole nagu väga õnnelik selle üle , et ta just praegu sai minu Pokemoniks , aga okei . see on selle Man Bunny pärast . Kufu . Wushu Pokemon . kes meil on Eesti oot , mul on hea . okei , I get that . Stone võitleja . ma ei tea . Sakiani tahtsid ära saata . no saadame Sakiani siis ära , jah . Rusted Sword . see on ta Pokemon Tour Box siis . jah . ei tee teise asjaga mitte midagi . Davai , oiss . Best Friends . oli õigesti mäletav . Need olid nagu niimoodi , oota , mida , me seisame kuskil , ma küll ei teadnud seda , täna sain teada praegu . ma mõtlesin , et ma lähen nagu chill ima nüüd nagu . ja nagu kurat , kell on viis juba , võiks nagu . heidan pikali , avan õlle . oo , no nii . Take it out for a stroll . kas sul muidu Gyarados on või mingisugune mm-hmm. ? oli küll jah . oli jah mm-hmm. ? ma lihtsalt mäletan seda , et kui ma noh , võtsin enda selle Gyaradosi siis paki , pallist välja , siis ma ehmatasin nagu korraks kuidagi . ekraan oli imeliku nurga all . oi . pane endale normaalsed riided selga . Jeesus Kristus . aga nojah , ma olen nagu lõpetanud selle üldise treeningu . Change my outfit . meil lihtsalt huvitab , mille , mis fashion näita oma moetunnetust . Jeesus , oota . see on dojo jacket , milline see veel oli ? Jeesus , mul on nii vähe neid . Neil võiks olla nagu , see võiks olla kohe , oota . et näitaks , vaata . Jeesus Kristus , miks ma pean mingit , issand , ei . oi , kui kena . pane see .
sinisega sobiks paremini kokkaiina. See on, vaatame, mis me edasi saame. New. Sa ei olegi riidid ostnud endale. Skinny trousers, designer denim. Oh. Plate trousers, oi jumal. Need on need. Let's go with that. See mingi 13 erinevat sokki. Sul väga näha ei ole anyway. Poogen. Millel nii palju tosse on saanud? Chukka boots. Oi. Oota. Oi, see on veel huudsem. Kõrjalt need Dojo shoot on... Dojo läheks isegi, vaata, hipsterit. Jaa, kõik on mingi need saapad. No nii. Mul on see... Vaata, mis see siis oli? Ei. Gimme that. Gimme that original. Miks... So sad. Miks ta on selline? Kes päeb? Ma saaks aru, vaata nüüd ma saan aru, miks professor Oak küsib, are you a boy or a girl? Ei, do not update, please. Plus. Nii, aga mine võtta kufu. Oota, kas sa pidid vanamehega rääkima veel? Sul tädiga võis rääkida, aga vahet jälle lähme. Tädiga saab kunagi hiljem ka rääkida. See ole oluline. Kufu välja võtta, vaata. Let me whip out my kufu. Osso kord. Jesus. No ma räägin, mul oli sama asi, aga mul oli... Punast värvi Gyarados, vaata. Paga Gyarados korraks pulli pärast. Oota. Kus mis on... Minu arust see oli veel suurem see Gyarados. Ja siis mul oli samamoodi nagu kaamera kuidagi zoomed in natukene. Mõlakas suur elukas, vaata. Võtta, mis on kõige suurem Pokemon. Võtta see Veilmer, mis on... Ei, ta ei ole nii suur. Ma olen näinud videoid tegelikult, et ta on nagu... pisike sellel, kui ta jookseb ringi. Mõtle, kui oleks Veilmer nagu samas suurus skaalas, vaata. Lihtsalt ujub ringi mööda maad. Tee map lahti. Down map. Ja näed, vaata, nüüd on hüüumärgid tekinud sul. Nüüd pead külastama koos kufuga neid kohti, vaata. Lähmegi näiteks kuskile. Kas sa seal vasakul oled käinud seal Loop Lagoonis? Jaa, vist küll. On mõni koht, mida sa külastanud ei ole? Plur näimegi. See Loop Lagoon on päris ilus, lähme sinna. Kas see on see, kus ma saan sille auta? Siit jõest lähed. Let's go with that. Ma loodan, et kupu siis juua värgi. Praegu siit praegu. Ta jookseb hästi aeglaselt. Mul oli ka, ma algus ootasin teda järgi, siis vaatasin, ei ta ikka teleportib. Aga siin nüüd me näemegi, vaata, kui hästi oleks võinud selle originaalse Wild Area teha, vaata. Samamoodi mingi jõgi läheb kuskil koopast läbi, onju. Siin on paremal on mingi area, et saad kala püüda, pokemonid, vasakul pokemonid, kui nüüd see maa peale lähed. Diglett! Oota. Found ya! Tenet. See on see Eesti film. Jah, see on Pokemon Swordi DLC on lihtsalt elaborate reklaam Nolani filmile. Iga seerias on oma kogus, vaata. Kolm tükki on siin. Okei. Tegelikult on väga... No ja ikka peab vihma sadama. Ma just tahtsin öelda, et tegelikult on väga ilus. Nagu välimus. Oota, mis Pokemon see oli? Oota, pöör ümber korda. Mis see siis oli? Bottle of Zinc. Mida tagasi? See pisike väike tegelane. Ja otse. See või? Sa siis on? Mingi... Mine temaga fightima. Mingi hiir. Mul ei tule ette otse. Mõš! Dead End. See on raudselt mingi Pokemon Blackist või midagi. Ma ei mäleta seda üldse, seda Pokemoni nagu. See on Pikachu. 60, level 10. Ma arvan, et mul ei ole seda võimekust. Ma arvan, et oiss. Väga pikalt ei kõnni niimoodi. Mis küll on siin, võtame selle. See tundub ka ebaus. Juba nagu mõõtuda mõistmõttes. Sõib ära ta. One gulp. Super fang. Okei. Osa kurad. Jeesus Kristus. Ma ei teagi, kas ma tahan see. Poogen, vaata mis saab. 70%. Vaata mis saab. Oi. Delete. See on... Parastal ise tuli amustama siin. Kõridema super fängiga.
no vähemalt me saime teada, kes ta oli. No näed, vaata, kus oss. Rõhksõnal oli. Jah. Friendshipi saad siis tõsta niimoodi, et kui Pokemon on kõige esimene su partis. Mm-hmm. See on üks asja, mis loeb. Ja teine asja on see, kui leveleid saab. Vaata, mis meil siin pakutakse. Leer, või? Jep. Forget that. Mäleta, millal ma nagu reaalselt olen kasutanud. Ei ole. Mis kedagi mõjutavad. Kus juures aga mingi... Scary face. High level tasandil kasutavad igas mingi sword stance ja mingid asju nagu, et... Tõenäoliselt, jah. You don't need to transfer... fuck it. Let's go with that. Boom! Oiss forgot endure. Issand jumal. Oiss või ta headbutt. Vaata, mis meil alles on siin. Kas meil on veel midagi panna? Scary face on lamp. Vaata, headbutt on 70. Focus energy. Ah, see on ka mingi lambikas. Jah. Get out. Issand nii õpi himule jäämis. Mindstar. Nonii. Sellega tuli meelde, et... Oo! Oh! Väga uhke moment. Mm. Mis on nimi? Ruttu. Ivysaur. Ja Venusaur. Oh, tubli. Mõtlesin nagu järgi. Bulbasaur, Ivysaur, Venusaur. Tegelikult Mindstar. Mindstar. Evolved into Mindstar. Kunagi... kui Vine oli vaata ja siis tuli TikTok ja nüüd proovitakse TikTokist lahti saada. Oled kuulnud? Jah, midagi. Väga kurv. Oota. Mis asja see on? Leech Sheet? Ah, see on see. See lamp. Ei tea. Razor Leaf on... See on mingi lamikas. Leech Sheet on nagu veel kasulik. Seda ma olen isegi kasutanud kunagi. Igal ühel on oma strateegia vaata. On selline, no iga ühel on oma arvamud. Aga vaata, siin eerias, vaata, mine tagasi korraks. Sa pead minema, kuskil on mingi asi, sa saad kellegiga rääkida, vist oligi seal jõe juures kohe, paremal nüüd. Kuskil. Minu arust... Sa pead midagi nagu tegema. Igas kohas vaata, muidu ei kao hüüumärk ära, kuidagi said nagu... Ma ei tea, lähe vaatame see torni. Sinna nagu. Feels like a place to be. Sinna sind ei lasta. Ma tahan! Kirjutame kirja Nintendole. Ossu rõis, on dodge skill. Jeesus Kristus. Oi, ops. Tower of Waters. Leave this place, okei. Ah, Water oli nimi, jah? Jah. Ja siis ta tulebki vist Fighting ja Water type, see Kufu. Sa põhimõtteliselt saad sinna sisse alles siis, kui Kufu on evolvinud, nagu ma olin aru saanud. Või mitte evolvinud, vaid kõik hüüumärgid ära oled eksplorinud vaata. Mm-hmm. Siis vist avaneb see. Ja Kufu evolvib, kui on high friendship ja sa pead treenima seal Toweris, kus see oli nüüd. Siis ta evolvib edasi alles. Jeesus Kristus. See on päris spetsiifiline. Siin on tegelikult sisu ju küll. Mm-hmm. Tuleb välja. Oi, jeesus, sõitsis seenevalt see väga. Ops. Aga lihtsalt, et jah, et pead mingite treeneritega rääkima mingites kohtades. Ja siis ta näitab sulle niukast mingit miljööväärtuslikku pilti. Kus sa nagu romantiliselt oled oma kufuga nagu vaata. Okei, ma ei tea, ohtlik. See läks nüüd... Koon... Jah, see eskaleerus väga kiirelt. Ma ei tea, kas see on nüüd... Children's video game. Mis asja see suur on? Need on nagu mingid Max Raidid, aga ma ei ole ka aru saanud, miks nad nagu veel rohkem special kui muidu on. Kas sa tead, et sa saad kiiremini vändata jalgrattaga? Tean küll, aga vaatan kõigepealt, kuhu ma tahan vändata. Ma mõtlesin, et ma ei ole nagu näinud, et sa kasutad. Ei, oota, see ei olnud see. Kus meil kart on? Ma tahaks vähemalt ühe ju. Jeesus. Warm up, mis asi? Warm up tunnel. Lähme sinna. Kas ma saan sinna peale minna? Ei saa vist. Markerit ei saa panna. Ma võin juhendada sind. Ei, ma mõtlesin, kas ma saan sinna lennata. Sinna saad. Ada. Speedrun tactics. Vaata, kui õnnelik ta on, et sa siin järsku oled. Children's game.
ei, see kõlab nii vale. Ei, ei. Okay. Mõtle, kui sa oled poes, siis näed midagi taolist. Väike laps läheb mingi onu juurde. Totally normal. Nii, näeme. Oi. Let's go. Tiny see, mushroom. See kõlas nagu villager sealt nii. Minecraftist. Tere. Ah, näe, you got to see the view from here. Yes. Yes, please. Ta on nagu see tüüp sealt mõlemad mingi. Pära. Siin eerias oli neid tiglet painid jääs leida. Jaa, selle ma tegin puhtaks kusures. See on üks neist, mille ma olen puhtas. Ja ma otsisin sandstormi ajal siit. Fucking. Oh my god. Me saime nüüd Kufuga suureks sõbraks. Ma arvan, et see on hea siuke positiivne noot, millega lõpetada. Ja. See on Pokemon Sword Isle of Armor DLC. See on tore. Viisakas niukene. Mõnus ajad on, päris maksab mingi 20... Mingi 30 eurtsi. 30 eurtsi. 30 euri ja saad kaks DLC-d endale. Ja teise ala ka, siis saad talvel lahti. Mm-hmm. Aga seniks kohtume siin järgmises videos. Tšau! Tšau! It's-a me, Mario, level 1!